ceirw bach yn Coedwig. Lawr dem yn y gyfle, Dolby Mullin, Wrexham, gol! Mae'n ddwy! A mae fe'n dathlu o flaen y cefnogwyr, mae'n ddwy i Wrexham. Mae'n beryg bywyd, dydy. Hanner cyfle, dyna'r holl mae eisio, ar ôl y cyfnod anodda o'r gêm i Wrexham. Mae'n wedi bod dan y lach, mae'n wedi bod o dan bwysa'n gwrdd am ddiffyn am ei bywyd da, a wedyn fe sy'n digwydd. Mae nhw'n ymateb gynta, a mae hein wrth i bodda. A ti jyst yn gweld dau ymysodwr eto yn cyfuno. Mae'n mynd yn ôl